Nyob zoo na, rov qab nyob zoo lub sij hawm tshiab thiab caij nyoog tshiab rau nej tsoom saib thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb tuaj mus nrog Yij Tshua nkawd ua dob nplej na. Tuaj nrog nkawd mus dob nplej ces peb tuaj txog ntawm vas ntug zos ntawm no, ces kuj yog nplua kawg kiag nkaus li, tsheb mus tsis nto li na. Tsheb mus tsis nto kab no li ces tseem ua khawb kev, khawb kev seb pais puas laib li cas. Yog tuaj laib lub caj qaum no yog kev nplua heev ces muab khawb. Tsheb ces nplooj plaws plaws tuaj lawm. Yog tas toj kiag lawm. Ui, xa ua av ya ti nqug xwb tas toj lias lauj. Yog tsheb xij ces laib ntag mas. Nej tsis hais tuaj kuv tsheb xij xwb ne Yij Tshua. Kab tsheb xij xwb ces nws me na yog. Yog nws tuaj laib rau pab no nws mus tuaj puas laib puag nrad tuaj, kom Yij Khwb thaub qab mus rau sab tid puas laib tuaj sab no. Ib los tuaj caj qaum na, kom Yij Khwb mam thaub qab pais seb puas laib sab ntug tim no. Tsis laib os, tsis laib os. Ub, tsis laib, tsis laib. Xub lub qhov koj seb nws tuaj puas laib. Nce rau phab lub caj qaum na. Qhov kev nkos tod puas nkos haib? Kev ces phem dhau ces ub nyas no ces ua liaj ua teb ces tuaj mus nyuaj kawg nkaus ne. Tuaj tsheb cav los yeej nyuaj kawg nkaus li, tuaj tsheb loj los yeej nyuaj kawg nkaus li. Peb yog tsheb xij mas nws tuaj tsis tshua nyuaj pes tsawg na, rau qhov tsheb xij no mas nws qeeb qeeb thiab tsheb xij no ces nce toj los li no los nws lub log kaus laib, ces maj mam mus laib. Peb cov tsheb loj no ces nws ceev ceev ces nplua nplua ces lub log tsis muaj hniav na yom ces. Kev ces phem tiag tiag. Tuaj mus liaj teb ces tuaj mus nyuaj npaum no lawm. Peb teb chaws sab teb chaws Nyaj, sab teb chaws Nyaj no ces tuaj mus teb liaj teb ces tuaj mus nyuaj tshaj plaws li. Nej tsis sib khoob khuab nag hmo qhav tag kis no tuaj tsheb xij tuaj ntxov li. Tsis tuaj nws lub tuaj kuv lub, tsheb xij ntau na. Tsheb xij mas qeeb tiag. Koj lub tuaj hnub ib puas daig qhov no ib suam? Tsis daig los? Thiab tseem kho tas zog, kho tas zog seb, kho tas zog seb tuaj laib cas. Kev ces tuaj mus, kev phem ces tuaj mus ces tuaj mus nyuab nyuab. Yuav yog maj mam tuaj mus li no xwb. Seb cas tuaj los tuaj nyuab tiag tiag, seb cas tuaj ces npleem li npleem xwb. No dhau plaws ceev. Kuv lub mas ceev, mus le plaub ces ceev. Ub, kuv lub mas yog caij mas caij tuaj mas ceev tiag lauj, tam no nto puag pem os. Ua yus tuaj kiag lauj, tuaj kiag ces seb puas nto plaws ntag lauj. Rau qhov zoo no ces ho ceev na. Ib nruas nkawd nyob saum tsaj lawm. Tsheb ces tuaj nyuab tiag tiag lauj. Kam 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 pov khawv nkaus tuaj nto plaws ntag. Tsheb ces kawg kiag, tsis yog tsheb ces tuaj tsis laib li cov kev no. Tsis yog tsheb ces tuaj tau xwb ntag na. Rau qhov tias kev phem dhau ces peb sab teb chaws no ces nyas ntuj nag no ces nws kev yeej puas tas no ces tuaj mus nyuab nyuab tag zog. Ces yuav yog nim no tuaj tsheb xij thiab tuaj cov tsheb loj no thiaj tuaj laib xwb, tsis yog tsheb xij thiab tsheb loj no ces thiaj tuaj tsis laib li na. Lawv cov tsheb Hyundai thiab tsheb Hilux tej ces tuaj tsis laib li na txoj kev no. Tuaj tsheb xij thiab yeej tshuav lawv cov lauj, yeej zoo khwb lawv cov no thiaj tseem tuaj laib na. Pais lauj, tseem tshuav ib qho nyuag nplua nplua puag tod thiab ces peb maj mam mus txog tod mam rov qab tso nej saib. Yog sij hawm no ces peb tuaj txog ntua rau puag tom no vas tom no, qhov tom no nkos kawg nkaus lawm. Ces seb mus puas nyuaj lawm. Mus puas kwj kiag. Tob kawg. Nplees li nplees xwb thiab ntuj, tsis suav nyuaj pes tsawg thiab. Mus yooj yim zog na. Tom no ces nws qawj tob tob lawm, tsheb xij los tsheb loj tuaj mus mus thiab ces qawj tob tob lawm. Pais lawm. Ub yus, nplua tiag tiag. Pob zeb los pob zeb thiab ces tsheb ces ua luam quav dev ntiag haib tiag tiag li os. Ua yuav muab tsheb vias ces tsheb puas tas li os. Tsoo tiag tiag, tsoo tsheb kawg kiag nkaus li. Rau plaws qhov no ces yeej yim zog na. Kev mas nws phem ob qho no xwb os. Rau ob qho no pais ces nws zoo zog, qhov no ces nws tiaj tiaj ces dej ntws tawm tsis laib ces nws pheej teev dej ces nkaus nkaus tag zog. Dhau plaws, nkawd pais puag tom teb xwb ntag lauj. Qhov no tod ces phem los phem tshua heev na, dhau plaws puag tim, tid ces tsis tshua phem los yog na. Pais lauj. Pais pais. Hnub tawm kiag dej loj loj tag zog, mus nyuaj tiag tiag. Tsheb os, nws mus dhau plaws ntag lauj. Tuaj kab no ces kev phem tag zog thiab, nag hmo los nag loj dhau, dej loj loj thiab ces puas kwj tas li thiab ces mus nyuaj tiag tiag. Ua cas peb nyob hnyav tuaj tsis laib os? Peb nyob hnyav tuaj tsis laib, peb nqis tas sib ho tuaj laib lawm. Dhau plaws qhov no pais ces phem tej nyuag ntub ntu ntub ntu lawm thiab ntag na, nws tsis yog zoo zoo thiab, nws yeej phem phem thiab. Ua ces ncauj zij tas thiab ntag yog kev no. Ua yus tuaj txog ntua rau puag tim ua qhov ua yuav txog qhov kev zoo lawm na. Ces nplua dhau lawm ces tsheb ho npleem mus rau tom koj hoob lawm. Npleem rau tom koj hoob tom no lawm. Npleem kiag mus rau koj hoob, poob koj hoob kiag ntag lauj. Poob kiag ntawm ntug kev no ntag. Ces ua nyuaj kawg nkaus, tseem kho khawb tas zog, khawb kom ua tsheb pais luaj xwb, thaub qab ces qaij thiab ntxeev li, tsis thaub qab li xwb. Muaj ib lub tsheb los los teb chaws no ces lub tsheb ntawd ces hmoov phem tas tas li lawm lauj. Teb chaws no ces kev phem dhau lawm. Nws tsis yog kev zoo zoo, nws yog kev phem phem li no ces tau lub tsheb zoo los tsis ntev ces tsheb yuav puas tas li lauj. Yuav maj mam mus seb zoo cas na. Nkawd tseem khawb tas zog, nkawd tseem kho khawb kwj tas zog kom ua txhob npleem mus tod lawm kom nws ho nce los mus rau saud na. Tsis ntshai, nkawd twb khawb kwj no ces mus laib kawg. Khawb kwj ces tawm plaws os, tsis ntshai. Qhov no pem ces ho zoo zoo ne. Twb yog poob rau qhov ntiav os. Qhov no ces thaum ntawd ces phem tshaj plaws tab sis lawv muab ua pua qhov niag pob zeb me me no rau ces ho tuaj yooj yim zog lawm, ho tsis zoo li yav tas los peb tuaj tuaj ntawd. Yav tas mas tuaj tsis laib li, kab no mas nws ntxoov ntxoov ces uas muaj muaj lwg ces nws nplua nplua thiaj puas tag zog. Phab no tsheb khawb khawb ces puas kawg nkaus tab sis lawv cov mus li xav tuaj lub kheej no ces lawv kuj kho pob zeb me ntsis rau lawm. Dhau plaws qhov no rau pem ces kev zoo na, kev zoo kiag lawm, tuaj mus yooj yim zog lawm. Tsheb cav los tuaj heev tag tag, tsis kav tsheb cav ces tuaj tsis so thiab teb chaws no. Nplua npaum no los tuaj heev tas zog. Yus tuaj tom tsev tuaj ces npaj 7 moo tuaj txog tom teb ces 9 moo lauj, lig tiag tiag li lauj. Kev ces yeej puas tas li no li, txhob pua pob zeb nram qhov ntxhab ces cuag qhov no xwb, ces haj yam tuaj tsis laib. Peb cov tsheb xij mas ho tsis tshua txaus tuaj heev rau qhov tias tsheb xij mas nws maj mam thiab nws ho tuaj taus zog na. Yus ntsia yom zaws ces kuv tij laug Cas nkawd tseem tuaj pais puag nram liaj thiab luaj ntsug liag thiab. Pais lauj, dhau plaws no ces kev zoo lauj. Txog ntua kev zoo lawm. Qhov no ces kev zoo kiag lawm na. Lawv txoj kev mus li xav lawv tuaj kauj khaj uas mus nyaj no ces lawv kho qhov no zoo lawm. Lawv tuaj ua thaiv dej puag nrad lawm thiab lawv tuaj tho lub qhov puag pem no, lub qhov tshwm pem no ces lawv kuj kho Lawv zoo kawg nkaus na. Ces pem qhov no tod ces yooj yim zog. Cua muaj tsis loj lawm. Qhov no tod ces tej zaum yooj yim zog lawm, mus kev no tod ces tsis pluag na. Ces maj mam peb ua ke mus no rau tom teb na. Yog sij hawm no ces peb tuaj txog ntua rau puag tom uas teb Lav Khais tom no lawm ntag. Tseem nqis tsheb zom zaws no. Kab no ces kev zoo zoo ces tuaj ceev heev na. Txav seb cav tuaj. Npis txav seb cav tuaj. Ces tseem pais qhov no rau pem, ib tshuav nkawd qhov teb nplej twb tsis tshua fab sav. Pais qhov no rau pem ces maj mam pais, pais nyuag qhov no rau pem seb, mus seb teb puas fab li cas. Nyuag no ntsia pem roob mas tsis tshua fab na, tab sis los txog pem ntsia fab xwb. Yam, yam. Ces koob li. Koob ntawm no, ces koob pais ntej. Muab dab laug muab los. Muab kiag los. Muab kiag los, muab kiag los. Ntxoov Khwb nkawd tus ntxhais. Yog pais lauj. Nqis kiag tiav lawm ces yuav mus ntag. Pais rau pem teb leej twg kua mom dub tas dub qab lauj kaub los dub lij na. Ib tshuav lub los. Lub hnub kuv ntoo. Lub txaij tom tsev ne yog. Ob no mas nyuj mas tuaj noj mas noj tiag ib xu. Pais, pais pem teb lauj, yeej tshuav lawv muab nyuj tshem tas lawm ces zaub ces mos tiag tiag. Koj tshuav muab koj kuv nqa laib mas. Nej sab no ces tau rov qab tua zaub nyuj rau lawm, cia hav zoov kiag tsis cia suab. Cia hav zoov kiag suab tuag tag ntag. Nws roob nqeeb ces cia suab. Nqeeb tuag tag ces cia suab yom. Cia suab ces dhau qhov suab ces ho cia ua hav zoov. Maj maum, maj maum tas ces cia hav zoov ntag teb chaws no. Tej roob nqeeb ces cia hav zoov tag fab kawg yom. Nplej zoo tas zog. Tsis tshua muab tsis kov ua tso. Pw, ib tshuav nkawd tuaj ua tsev qhov no, ib hlob nom nkawd tuaj pw qhov no thiab. Tuaj pw ua tub xeem nkawd cov teb ces tuaj pw qhov no. Ua, hais tias phab suab no tsis zoo zoo tiag tiag yom. Tseem yog hais tias, tias Fab tas zog thiab. Zaub ces mos tiag tiag li. Nplej ces loj loj li. Peb cov nram teb ces nyaj yuav luaj no thiab na. Tsis tau mus xauj li lawm ntshe yeej luaj no thiab. Peb cov naj coob nyaj luaj no tas os. Chaw qis mas tej zaum loj tas os, chaw qis. Yuav npaj ua nrob nplej xwb ntag. Txiv ntseej tab tom tawg paj xwb yom. Xi thoom daws xwb nas noj ntag lauj. Cov pem no tsis txiab nws txi ces ntawd. Yuav npaj ua teb lawm ntag lauj. Tuaj txog pem teb pem no ces peb yog ob plaub rau yim 10, 12 leeg, 13 leeg rau kuv niam yom. Ob plaub rau yim 10, 12, 12 leeg yom. 12 leeg. Ib tshuav Yij Ntxoov Khwb ne yog 13 leeg. Pib ua teb ntawd, pib ua teb ces ua seb hnub no peb yuav ua tas li cas ne, ua teb li cas mas rov qab tso nej saib dua thiab. Tuaj tuaj kev phem phem thiab ces tuaj txog tom teb ces pib ua teb no ces kuv mam rov qab tso nej saib nawb.